Pozdrav Fantazijo, danas ugrađujem LED pozadinsko osvetljenje na ovoj Game Gear konzoli. Za ovaj poduhvat je potrebno da izvadim celu matičnu ploču iz konzole. Ove 4 komponente su višak. Također uklanjam i ovu staru sjelicu koja je jela baterije. Ispod sjelice se nalaze 2 osigurača koja također treba da se uklone. Ja sam izabrao da ugradim ovu belu LED traku koja radi na 5 V. Crvena žica je plus, a bela je minus i lemim ih ovde na matičnoj ploči. A ovo su višak delovi koje sam uklonio sa konzole. Ostalo mi je još da prespojim 2 kontakta koji su obeleženi sa R29 na matičnoj ploči. Vraćam sve na posleno i testiram. Sa ovom budževinom bi Game Gear trebalo mnogo manje da troši baterije, a ti bi trebalo stvarno da se subscribe-uješ na moj YouTube kanal i lajkuješ ovaj video. Vidimo se Fantazijo!